ХӀорш баха? Дутт белла дара гӀуллакхе, хӀун эдара? А? ТӀом бан беза. Галдаьлча меттор ала дара хӀинца, галдаьллера хӀинца, хӀун эдара? Делла, хӀинца им кӀезиг дисна, хьуна вайн хӀинца дуккха хилла. ХӀинца кӀезиг дисна под конец. ХӀинца дуккха дара вай. Базар хьийзаш, центре хьийзаш, валам дара. Но тахана определённый костяк йисина бакъдолуш. ХӀинца кӀезиг ду. ХӀинца эрна худаш дан ворш дӀабевлла. Конкретно худаш дан дерш, конкретно биш-биш бисина. ХӀинца Дала дайтина. Со оцу кхечу корта дан, со лаьцна, оцу дийнахь ле, цига дӀамеллах адам, Дагестан йохуш ду, хӀокху цхьа задание ле, особый задание ле боху. А, шавиг особый хила дӀаваьлла. Особый отдел, крутой отдел, бригада, особый бригада, шавиг особый хила, шу результат кӀезиг. Гром тенго. Гром тенго. Абу мича вахана, Аргуне? Мила Абу? Цу юкъа лийш вакш. Хьал дими ваш дегӀан да. А, Новский район, нигай. И цхьана дӀасабевлла, ши мича хьабар хӀума хас. Цхьа палатка ца яхьа. Сийсара валла билла, прямо и тӀаьнайча одеялаш тӀе лаьтта шаги, и хӀинца екъа йоза со ша. ЦӀери лаьтта хьазим вакъам велира. Лаьтта виш хьан иза, тӀада виш. Валла, хӀинца и меттахвала аса е ца яхьара, йийр йош цхьана ца да вац, хӀинца е ма йина кӀел бахьа. Носилка тӀе. Сийсара Хьасан носилка хьаехнера, юха хьал ца гӀайто, со вала хьалле. Шайн хезан тӀера ю. Ши бух тесна, тӀе тесна, ца ши. Ула ван, шарик занят. Дегдегал дӀабийшина Ӏаш бу даккха. Мича? Авала, меша, цуьра. Ша тӀе мишка хӀаллаквийра тӀаккха. Ва алайкум салам. Ай. ХӀинца ца даьккхина, ма тохху. А. А? ТӀехила берза, тӀехила. Ха, тут так вот память хорёр, ёк. Так. Внимание. Тихо, говорим. Цхьаъ тхуна дац, цхьаъ КГБ-н доккхура. Так. Кхин цхьаъ даьхна, юха сайнга доккхуьйту шуьца. Так, внимание. Ӏумар, хьан вуна хьо? Хала дац. Кхин а дан дезаш хӀумма дац хьо, меттахь лаьцна меллаша тӀе таӀийта. Лаьцна мела, хӀо дан. Хьо. Всё. А? О, Германия, да, я ещё прям пьёр, читна. Вела. Омар! Омар! Тренинг аян. Дойчан эр ду. Дойла ма дац, дац? Автомат хьаяц гар. Дойла ма дац, везде дац, дойчан эр къаш. Шу фотограф мила? Пленкаш ю ма баш, хьанга. Пленка са уйшу, пленка. Снайпер, а вот. Муса, ничего. Муса, ничего. Шиша. А вот, а вот. Шиша. Мила Муса? Муса! Так. Дойчан эр ду къаш. Девллиш? Да. Примерно хила.